Pi Thangṭhathling a harsatna tuok le a mangangnahai ṭha ka ti em leiin a thuziekhai hi hung insuo ka nuom a. Chu hma chun thu tawite hung zep sa zok veng ka tih. Khawvela hin ṭhenkhatin hlimna le lawmna an chang laiin, ṭhenkhat chu lungngai mangang, thlaphangna, ṭapna, lusunna an tuok mek zing bawk a. Famkim lona rama hin ka ta ka lo sawnhai, thiemna le hausaknahai, pi le pu le lenruolhai, nauhai le ka nun ka iengkim el hi neitu nei an lo nih. Iengkim ka tuok ta le, ka la tuok dinghai le a sie a ṭha khawm ni sien la, dit lo malsawmna le thil sie a hung tlung hin tuin am tlang thei chuong an ta? Hlimthla rama leng ei nih ti chu Pi Thangṭhathling thuziekhai hi lo hang ngaithla nawk ei tih. Manipur Imphal phairuoma khawsa lai zinga a ring lo tienga a thil tawng chu. Hringmi iengin saruokin 1960, thla 4, date ni 28 hin hring khawvela ka hung pieng a. Manipur government ta dingin thlangram le phairama ka hun ṭha tam tak ka hmang zo hnungin, ka khawsak vena tiin kum 7 lai ka thei tawpin inhai chu phairama ka lo bawl ve a. Ka piengna le ka lo seilien vena hmun ngeia refugee tiin kum 2023 thla 5 date ni 4 khan ka hak lai le chau le kei dawkin ka um nawk a. Ka phu lo malsawmna tam tak Lalpan a mi pek tiin lawmthu ma lova ka hril lai zingin, suol tlepuiin darkar chenve sung chauin ka sil le ka bil le hliemna tak tuorin hmabak suongtuona bo tawpin ka pien suok a. A nawk chu saruok bawkin pila siem pila kir nawk chau hi ka hmabak a lo ni ta. Hlun lo ram khawvel tak hi chu aw. Job bung 1 chang 21. Ka nu phing sunga inthokin saruokin ka hung suok a, saruok bawkin kir nawk ka tih, ti thu hi a van dik ngei de aw. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 27-a chun, thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Pathien thu ei hmu a, thlamuongna ka mak pek cheu, khawvelin a pek ang cheu ni lo. Hnuoi malsawmna ka phu lo, ka hni lo mi petu chun ka ṭul le ka poimawhai hi a hriet em a, khawvel ngaia saruok ni lang khawm hausa ka nih ti hin a mi thlamuong a, Lalpa chu kan pak a nih. A tawp taka dingin Thuvar bung 24 chang 10-a, vangduoi nia i chau chun i hratna chu a tlawm a nih. Mi ṭawngṭai pektuhai po po Lalpan in rengin malsawmin ṭhuoi raw se cheu. Ka lawm e, ziektu Pi Thangṭhathling.